بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. أعزائي الطلبة والطالبات، طلاب الصف الثاني الإعدادي، إن شاء الله النهاردة هنكمل مع بعض lesson 5-6 أو الدرس الخامس والسادس من كتاب جيم. ولكن طبعا كان عندنا homework في الدرس الثالث والرابع. read and correct the underline words، يعني هنقوم بتصحيح الأخطاء. طبعا زي ما احنا قلنا السؤال أصبح ما عادش طبعا بيحط لنا خط تحت الكلمة، ولكن بيحط لنا نقط ويقول لنا complete the sentences، يعني أكمل الجمل with words in brackets، بالكلمات اللي في بين الأقواس، وحط لنا الكلمة بين القوسين. At home my mother is always busier than my father. طبعا هنا عندنا than، يبقى دي مقارنة بين اتنين. المقارنة بين اتنين للصفة القصيرة بنضيف ايه؟ بنضيف er. وعشان الصفة busy منتهية بواي هتبقى ايه؟ هتحذف الواي وهنضيف ier. Number 2 China is much bigger than British. طبعا دي مقارنة اسمها ايه؟ bigger than، يبقى احنا بنستخدم كلمة than. The dogs are feeding by فاروق. طبعا هنا the dogs الكلاب طبعا بتطعم أو بيطعمها فاروق، فطبعا هي مبنية للمجهول، فقلنا المبني المجهول أساسه ركنين، verb to be والتصريف مين؟ التالت، يبقى are fed. feed fed fed. Nowadays a lot of computers made in China. طبعا هنا الكمبيوترز تصنع في الصين، فطبعا هنا مبنية للمجهول، يبقى ايه؟ verb to be والتصريف التالت. عند التصريف التالت يبقى ناقص verb to be، يبقى are made. طبعا عندنا باراجراف my city موجود معانا على القناة، ممكن نذاكره ونعمل ايميل. نيجي عندنا للكلمات اللي عندنا في الدرس في lesson 5 and 6. diagram يعني رسم توضيحي. burn والتصريف التاني منها burn يعني يحرق. reuse يعني يعيد استخدام reuse. solution يعني حل، جاي من الفيرب اللي هو solve يعني يحل. vote يعني يدلي بصوته أو يصوت في انتخابات مثلا vote. aim يعني هدف. aim معناها هدف كنون أو يهدف إلى كفيرب. aim بتساوي في المعنى goal يعني هدف. our goal in life أو our aim in life يعني هدفي في الحياة، يبقى aim يهدف أو هدف. city center وسط البلد. collect يعني يجمع. event يعني حدث، جمع events أحداث. جاز اللي هو غاز، جمع جازس يعني غازات. global يعني عالمي. global warming يعني عملية الاحتباس الحراري، جاي منها global warming. طبعا global warming يعني ظاهرة الاحتباس الحراري. global لوحدها معناها عالمي. importance اللي هي أهمية ليه. importance of. including يعني مشتملا على. including مشتملا على أو متضمنا. lead to يعني يؤدي إلى، وطبعا الفعل lead من الأفعال اللي بيجي معاها الفيرب فيه ing. he leads to having some problems for example. يبقى عندنا lead بيجي معاه to والفيرب فيه ing أو النون الاسم. remind يعني يذكر. في عندنا remember يعني يتذكر، فطبعا remember from himself. يبقى في عندنا remember يعني يتذكر، وفي عندنا remind يعني يذكر. river bank يعني ضفة النهر. river bank كلمة bank معناها ضفة. ضفة النهر اسمها river bank. towns يعني أطنان. towns. أمستردام يعني مدينة أمستردام. billion يعني مليار. billion.
colored يعني ملون. Germany اللي هي ألمانيا. Netherland اللي هي هولندا. South Korea يعني كوريا الجنوبية. في عندنا North كوريا اللي هي كوريا الشمالية. North طبعا واخدين الدايركشنز في الحلقة الماضية، فلو قلنا North كوريا يعني كوريا الشمالية. North كوريا. بالنسبة للإكسبريشنز اللي عندنا التعبيرات give suggestions يعني يعطي اقتراحات. give suggestions. make suggestions ممكن أقول give أو make. give يعطي و make يقترح أو يقدم اقتراح. respond to suggestions يعني يرد على الاقتراحات. solve a problem يعني يحل مشكلة. global recycling day اليوم العالمي لإعادة التصنيع. Global Recycling Day اليوم العالمي لإعادة التصنيع. A bag of rubbish يعني كيس قمامة. A bag of rubbish. Careful with يبقى careful بيجي مع حرف الجر with و a bag of. Clean up يعني ينظف. Clean up يعني ينظف ناخد حرف الجر up. A part of يعني جزء من. A part of يعني جزء من. بالنسبة للlistening عندنا الاستماع. The problem is that المشكلة is that we all use too much water كلنا بنستخدم الكثير من الماء. That's true وهذا حقيقي. So how can we use less water كيف نستخدم القليل من الماء. Well why don't we try recycling water ليه ما نقومش بإعادة تصنيع المية. How could we do that كيف نفعل ذلك. For example على سبيل المثال we could use the water from washing to water the plants. ممكن ناخد أو نستخدم المياه الاستحمام أو الغسيل to water plants لري النباتات. That's an interesting idea يعني فكرة شيقة. The plants would like that. النباتات would like that هتحب ذلك. listening تاني عندنا our school project this week is to think about rubbish at school. Our school project المشروع اللي عندنا في المدرسة this week is to think about rubbish at school يعني القمامة اللي عندنا في المدرسة. In our school في مدرستنا we have a rubbish bin in every room. يعني عندنا سلة قمامة in every room في كل حجرة. The students are very good and they always put their rubbish in the bins. The students are very good الطلبة كويسين جدا and they always put their rubbish وبيضعوا القمامة in the bins في سلات القمامة. At the moment في اللحظة دي أو في التو the rubbish is collected القمامة بتجمع every week and goes to a special place وطبعا بيودوها لمكان خاص in the city في المدينة. But when we look inside the bins ولكن لما بننظر في القمامة we can see the most of the rubbish is made of paper or plastic. معظمها أوراق أو بلاستيك. We can recycle a lot of this rubbish. ممكن نقوم بإعادة تصنيع هذه القمامة. So now before students put things in the rubbish bin قبل ما يضعوا القمامة في سلات القمامة we ask them to think طلبنا منهم يفكروا. Can I recycle that ممكن نقوم ونعمل لها إعادة تصنيع. If the answer is yes لو الإجابة yes نعم they can now put it in a special bin ممكن نضعوها في سلة خاصة so it can be used again ممكن نعيد استخدامها مرة أخرى. Listen and check your answer to exercise وهنشوف كده الانسر عندنا. number دينا look at all the plastic water bottles طبعا دي ازاز المية in the rubbish bin في سلات القمامة. the problem is that
we use too many of them بنستخدم منها الكثير. how can we stop people using them ازاي نخلي الناس يتوقفوا عن استخدامها. why don't we ask people to use them again ليه ما يطلبش منهم يستخدموها مرة تانية. how could we do that كيف ذلك. people could take home the bottles ياخدوا الأزاز للمنزل wash them ويغسلوهم and bring them to school the next day ويحضروهم معهم اليوم التالي. That's an interesting idea دي فكرة شيقة. We can see what the teacher thinks وهنشوف المعلم هيعمل فيهم ايه. Students help to clean river. Students help to clean river. الطلبة بيساعدهم في تنظيف مياه الريفر النهر. Last weekend في نهاية الأسبوع الماضي 10 students from class 7 helped clean up the part of the river bank. ساعدهم في نظافة ضفة النهر near the city center بالقرب من city center مركز المدينة. The students collected 15 bags of rubbish. جمعهم 15 15 كيس قمامة. Their teacher Mr. Hassan said the students were sad to find so much rubbish. إن هم طبعا sad يعني كانوا زعلانين to find إنهم يجدوا so much rubbish الكثير من القمامة. There were lots of plastic bags and bottles. There were lots الكثير من plastic bags يعني أكياس البلاستيك and bottles والزجاجات. He said we even found an old shoe. حتى وجدنا an old shoe يعني فردة حذاء قديمة. One of the students said أحد الطلبة قال it was great to clean the river bank يعني حاجة كويسة إن احنا ننظف ضفة النهر. But we need to teach people to be more careful. ولكن محتاجين إن الناس أو نعلم الناس to be more careful إن يكونوا أكثر حرصا with their rubbish مع القمامة اللي بيستخدموها. Rubbish in the river damages the wildlife. Rubbish in the river يعني القمامة اللي في النهر damages the wildlife بتدمر أو بتتلف من الوايلد لايف الحياة البرية. Well done to the volunteers يعني أحسنتم اللي هم الفولنتيرز المتطوعين. بالنسبة للأسئلة اللي عندنا عن الفوكاب number 1 My father always asks us to space suggestions about how to spend the weekends. طبعا to make suggestion قلنا suggestion يعني بيقترح أو بيقدم اقتراح. طلب الأب طبعا طلب يقدم اقتراحات. Adults are the people who are able to space and choose the person they want. Adults الكبار are the people who are able قادرين على ايه to vote. vote يعني قلنا يصوت أو يدلي بصوته يبقى letter A. My mother always tells me how to space my problems alone. to طبعا والدتي دايما بتقولي ان انا اتعلم ان انا ايه to solve my problems احل مشاكلي alone بنفسي. يبقى تبقى عندنا letter C. My class decided that we could space bottles to recycle them. طبعا we could collect bottles يعني نعيد استخدامهم مرة تانية. يبقى to collect bottles يعني نجمع الأزايز to recycle them لإعادة استخدامها يبقى to collect. لكن طبعا drop يرمي attract يجذب throw يلقي. space is the way we reuse old things. الطريقة اللي بنعيد بها استخدام الأشياء to become new again. طبعا اللي هي letter B recycle. recycling إعادة التصنيع. climate change is a space problem that we should care about. طبعا is a global problem. global يعني ايه مشكلة عالمية اللي هو تغير المناخ. طبعا letter G global يعني عالمي. People in my local area decided to clean up the space to reduce water pollution عشان يقللوا من تلوث الماء. طبعا garden park river bank street. طبعا river bank يعني ضفة النهر لأن طبعا هنا الايه بخاص بالووتر. My mother always advised me to be careful. طبعا careful with بيجي مع حرف الجر with careful with.
rubbish in the river space the wildlife. طبعا الرابش القمامة بتعمل ايه في الوايلد لايف؟ طبعا damages يعني بتتلف أو بتدمر. letter A. Mr. سعيد asked us to write a paragraph about the space of recycling. The importance يعني أهمية the importance of recycling يعني أهمية إعادة التصنيع. letter D. بالنسبة للسبيكينج عندنا أو ناخد بالنا من how to make suggestions يعني إزاي بنقدم اقتراحات. The problem is that المشكلة تكمن أو هي that we use too much water إن إحنا بنستخدم الكثير من الوتر. The problem is that يعني عرض المشكلة. The problem is that طبعا الرد عليه إيه؟ That's true. That's true. Why don't we try? Why don't شايفين ان كلمة why don't بيجي مع الانفينيتيف try من غير to ومن غير ing. Why don't we try recycling water? ليه ما نحاولش نعيد استخدام او تدوير المياه؟ That's an interesting idea. That's an interesting idea يعني فكرة رائعة. For example على سبيل المثال we could use the water from washing to water the plants. We could use the water يمكن استخدام المياه from washing من الغسيل to water the plants لري النباتات. How can أو how could we do that؟ ممكن أقول how can we do that صح أو how could we do that. We can see that we can see what the teacher thinks. We can see يعني يمكننا رؤية ما يفكر به المعلم. We can see what the teacher thinks. لو جينا نبص عندنا على السبيكينج لو جالنا محادثة زيها the problem is that we all use too much water. I see. we should do ممكن أقول I see يعني أنا أرى ذلك. we should do something about that ممكن أقول I see أو we should أو we أو I suggest بس لو جاب لنا كوما نقول له I suggest. Certainly we could use less water. That's ممكن أقول له إيه that's true يعني هذا صحيح. That's true. we space don't we try recycling. طبعا اسمها الاكسبريشن why don't we try يعني لماذا لا نقوم بإعادة التدوير المياه. why don't we. sorry I don't know what you mean. مش فاهم انت عايز ايه او تقصد ايه. we could use water twice. ممكن نستخدم المية مرتين. space could we do that. طبعا هنا for example يبقى هنا ايه how could we do that. how could we do that. For example, we could use the water from washing to water the plants. That's an interesting طبعا interesting ايه interesting idea يعني فكرة رائعة. بالنسبة لي general exercise الأسئلة طبعا عندنا dialogue. Look at all the plastic water bottles in the rubbish bin. What's the problem with that? The problem طبعا the space is that طبعا المفروض أقول له the problem is that. The problem is that we use too many of them. What can we do with that problem? We can stop people using them. يبقى we can يقول له what can we يبقى we can. How can we stop people using them? Why we ask people to use يبقى why ايه why don't. طبعا الاقتراح بنستخدم why بقترح شيء why don't we قال له could we do that. طبعا هنا لسه قايلينها حالا how can we do that. people could take the bottles home, wash them and bring them to school the next day. An interesting idea. That's an interesting idea. That's an interesting idea يعني فكرة رائعة. لو جينا نبص عندنا على سؤال choice when there is too much smoke coming out from factories it space air pollution. it
طبعا it causes air pollution يعني بتسبب ايه air pollution. يبقى عندنا هنا letter مين letter A. space always comes after heavy rain حاجة بتيجي بعد المطر الغزير. طبعا هنا اللي هي flood اللي هي letter C. flood يعني الفيضان بيجي بعد المطر الغزير، ولكن drought يعني الجفاف. pollution التلوث طبعا. The price of the room in this hotel is 500 pounds a night space breakfast طبعا مشتملا على البريكفاست اللي هو including يبقى letter C. لكن طبعا introducing يقدم، being يدفع، producing ينتج. most big shops and supermarkets are found in the city طبعا اسمها ايه city center letter B. My mother often space me reminds me طبعا reminds يعني بتذكرني. My mother always reminds me. Don't throw your bottles and other things you can ما ترميش الأزايز والأشياء الأخرى. You can reuse them يعني تعيد استخدامها. reuse يعني ممكن تعيد استخدامها مرة أخرى. We should always clean the river because it becomes polluted يعني polluted يعني ملوث. it becomes polluted ملوث letter B. عايزين هنا adjective صفة. This flower is space beautiful than طبعا is more لأن في عندنا than قلنا more أو less فطبعا بنتكلم عن أكتر جمالا يبقى more beautiful. How much paper recycle each year. How much paper recycling ولا recycled عندنا هنا طبعا how much water is recycled. how much paper is recycled يعني بيعاد استخدامها. طبعا الجملة هنا باسف مبنية للمجهول. The hotel rooms space daily طبعا الهوتيل rooms are cleaned daily طبعا هنا rooms plural جمع يبقى هنستخدم are لأنها مش هتنظف نفسها. someone cleaned it حد هينظفها فطبعا الجملة باسف مبنية للمجهول. بالنسبة ل read and correct Dad's car is much fast than mine طبعا هنا ايه Dad's car is much faster than. He thinks this test was difficult than طبعا difficult long adjective صفة طويلة تبقى is more difficult is more difficult than. furniture is making طبعا الأساس أساس المنزل يعني مش هيصنع نفسه فطبعا الكاربنترز بيصنعوه يبقى جملة ايه بس هتبقى is made. وطبعا الفurniture uncountable فبيجي معاها is لأنه يعامل معاملات المفرد. nowadays cars طبعا الكارز يعني السيارات are repaired تصلح أو يصلحها الميكانيكس اللي هو الميكانيكي فطبعا are لأنها بلورال جمع. repaired التصريف الثالث by mechanics. طبعا الهومورك عندنا write a paragraph هنعمل باراجراف recycling at home عن التصنيع في المنزل وإن شاء الله نشوفه next time. till we meet again goodbye.